Om Swastiastu, alit-alit sareng sami ring kelas 1. Dinane dibi, alit-alit sampun mlajahang indik angga sarira. Suba mlajah cerik-cerik ajak makejang angga sarira utawi bagian tubuh. Nika dibi sampun mlajah indik angga sarira nganggen basa kepara. Uning basa kepara, uning basa kepara, basa Bali sane kaanggen serahina, sehari-hari, ya, basa Bali lumrah. Nah, cerik-cerik ajak makejang, dinane jani Bapak ngajahin alit-alit memaca taler melajah nulis. Nggih, mangda bisa, apanga bisa cerik-cerik ajak makejang memaca lan nulis. Nggih. Nah, matiosan biasan, malenan biasan yen nulis basa Indonesia ngajak basa Bali, nah, ada malenan. Nggih. Nah, dibi cerik-cerik ajak makejang suba mlajahang ne. Pun resep nika. Suba apalang. Nah, pada inget, bok basa Indonesiane rambut. Nah, ingetang biin to, ingetang sing dadi engsapang nggih. Gidat. Nah, niki gidat, basa Baline gidat, basa Indonesiane dahi. Alis, tetep basa Indonesiane alis. Pipi juga sama nggih, taler pateh. Bibih. Nah, yen bibih basa Indonesiane napi dibi orang, Pak? Inget? Kantun eling? Bibir, ya. Nah, niki jagut. Jagut. Niki jagut. Nggih. Basa Indonesiane dagu. Mata. Nah, mata. Nggih, basa Indonesiane mata. Kuping. Basa Indonesiane telinga. Cunguh. Cunguh. Basa Indonesiane hidung. Gigi. Gigi, bahasa Indonesianya juga gigi, nggih. Layah, bahasa Indonesiane lidah. Baong, leher, nggih. Nah, nika sampun di video sane sampun lintang, nggih. Kemarin yang sudah lewat. Nah, sane mangkin lanturang Bapak melajah memaca tulisane. Nah, menunjuk benda nika bok, kan ampun apal nika bok, gidat, nggih, mata. Nah, mangkin melajah memaca, nggih. Nah, niki mata, niki kan ampun uning mata. Nah, yen ring basa Bali, nah, niki kan tulisne mata. Yen ring basa Bali, setiap. Nah, ini ingat ya, sampai seterusnya akan berguna. Setiap ada huruf A di belakang kata, huruf A di belakang kata itu dibaca E, walaupun tulisannya A. Nggih, dalam bahasa Bali, huruf A di belakang niki dibaca E. Contoh sekadi niki, mata. Nah, ten bacane ten mata, yen mata nika kan bahasa Indonesia, mata, sekadi punika. Mata. Nggih. Bahasa Indonesiane mata. Ya, yen bahasa Baline mata. Huruf A niki dibaca E. Nggih. Contoh lagi, bapa, kan gitu tulisannya, bacaane bapa. Ya. Bapa tulisannya bapa. Jaja. Jaja tulisannya jaja. Lima gitu tulisnya. Bacaane lima, nggih. Yen huruf A ditulis di belakang, paling belakang setiap kata nika dibaca E, tapi tulisannya tetap A nika, nggih. Nika perbedaannya dalam bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia dan bahasa Bali. Nah, ngelantur niki carane maca. Ma, niki kan aksara huruf M, A, dibaca ma. Niki wenten T dan A, dibaca ta. Digabungin tadi niki kan ampun mamunyi ma, niki mamunyi ta, yén bacaané mata. Mata, yén basa Bali, yén basa Indonesia, mata. Nah, niki mangkin huruf napi niki? Matunjuk Pak niki, oh, aji kursor niki. Niki ka. Niki u, yén ka jak u dadi ku. Nah, niki aksara huruf P. Niki huruf I, nggih. Niki huruf NG. Napi bacaané? Eng. Jadi ping. Ku ping. Niki kuping. Nggih, kuping bahasa Indonesianya telinga, ya. Nika telinga. Basa Bali telinga napi? Kuping. Nggih. Nah, lantur. Nah, niki sakadi dibaos wau. Kalau ada huruf A di belakang, dibaca napi wau? E. Nggih. Niki huruf L. Niki huruf I. Dados bacaané li. Niki huruf M. Huruf A. Ma. Lima. Lima. Nggih. Lima. Bahasa Indonesiané tangan. Tangan, basa Baliné napi? Lima. Nggih, lima. Nah, nglantur. Niki. Ba. Aksara B, huruf B dan A dadi ba. Niki huruf T dan I, S. Tis. Batis. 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 Nggih, batis. Basa Indonesiané kaki. Batis. Nggih, batis kaki. Lantur. C, U. Dadosné cu. Eng, u, eh. Cunguh. Cunguh. Ki bacaané cunguh. Yén basa Indonesiané hidung. Hidung, basa Baliné napi? Cunguh. Nggih, nika ingat-ingat kembali, pang inget, pang tawang angga sarira, bagian tubuh alit-alité nganggén basa Bali kepara, basa Bali sehari-hari, ya. Niki. L, A, dadi la, ki ya, a, eh. Layah. Layah. Layah, basa Indonesiané lidah. Yén lidah, basa Baliné layah. Nah, taler lanturang, lanjutkan. Nggih, lanjutkan lagi. Adan-adan angga sarira ané suba ajahin Bapak dibi. Lanjut, bok, gitu kan, tulisan bok. Nggih, basa Indonesiané napi? Nggih, yén gigi, gitu. Basa Indonesiané kan tetap gigi, kan tulisan gigi. Pang bisa nulis masih, pang tan bisa mamaca, nggih, nulis pang bisa masih. Nggih. Nah, niki napi malih lantur nika? Jagut taler, pang bisa nulis jagut. Kena nulis jagut. Nah, niki yén basa Indonesiané dagu. Nggih. Nah, muah sané lianan, lanturang melajah mandiri nika nggih. Nah, niki tugas alit-alit rahinané mangkin sesampuné. Nah, tugas cerik-cerik ajak makejang dinané jani, sesubané cerik-cerik wau busan suba melajah memaca, nggih, memaca. Kan nu inget busan tuh. Nah, niki jangkepang genep, lengkapi, nggih, adan angga sarira betén ené. Nama bagian tubuh di bawah ini. Alit-alit cerik-cerik ajak makejang, jangkepang, nggih, genepin, nggih, lengkapi. Nah, sekadi contoh niki. G plus G, bacané napi? Gigi. Nah, tulis driki gigi di titik-titik niki gigi. Bahasa Indonesiané napi? Tetep gigi. Pun kresep? Pun paham? Nah, Bapak contoh nomor 1. Mata. Nah, niki tulis mata secara utuh, mata. Gitu. Ten misi tambah-tambah malih. Tinggal menggabungkan, menghilangkan tambah niki gén. Nggih. Bahasa Indonesiané mata, ya. Basa Baliné mata. Nah, élingang. Kalau di belakang kata ada huruf A, dalam bahasa Bali punika dibaca E. Nggih, mata, jaja, bapa, lima. Tapi tetap huruf A tulisannya. Nika perbedaan dalam bahasa Bali. Nggih, ingat, élingang nika. Wantah sapunika materi ring video puniki, dumugi alit-alit sayan ngresep, nggih, ngresep memahami dan mencintai bahasa ibu, bahasa Bali alit-alit, nggih. Perlu bahasa Bali sebagai pelestarian budaya, bahasa Indonesia sebagai bahasa NKRI, nggih, bahasa negara kita, dan bahasa Inggris sebagai bahasa internasional. Ya, bahasa nasional untuk bahasa Indonesia dan bahasa Inggris sebagai internasional. Semua itu perlu dipelajari. Nggih. Wantah sapunika, hanya seperti itu. Sineb Bapak, puputang Bapak antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.